сенің алдыңда тұрған қазақ рэпін әрбір әуені мен өзіңін шулатқан мені жақсылап тыңда маған құлақ сал бро бұл түрі жаңадан шыққан жаңадан шыққан бұл азулы емсейлер жұртып тұрған қазір осы жерде менің рэпім қауіпті айналдырады ғой күлге қарсы шыққандар біледі өткені көрде жатыр олар да сен сияқты басында болған батыр қанша рет айтып кеткенім тағы айтайын саған өзіңді бекер қинама жете алмайсың ғой маған менің рэпім ұнамаса өзіңді өзің өлтір немесе тағы дишас тағы халықты күлдір сенің тағдырың ал бұл солай шешті жаратқан әкең сияқты сенде әркімге бір толқайған маған батыр болмай ақ қой өзіңше боп жыртылмай қыз екенің баласы артыңды қыз құтырмай аш қазақ бро сана және де айдахар флоу ақыры тізерледің бе енді жұт біздің рэп нағыз геноцид хейтер капут аш қазақ бро оу суық сана және де айдахар флоу ақыры тізерледің бе енді жұт біздің рэп нағыз геноцид хейтер капут жаңа заман сондықтан жаңа кейіпкерлер сорап болған шығарсың енді мүшемді жібер ақиқатыңа болайын мы жарайған бишара алладың тілі түспейін деп ханның қолына шаршадым мен қыста кәдімше молдалардан рэпіме жең алмай алланың атын қолданған музыка күнә рэпті тастамайсың банадан иманды жүзің сенің артық емес маймылдан бөрі емес шибөрісің жейтін өлексе абайды оқымай қазақпын деді өзінше ислам арқылы жинамақ болды ұпайын мен оған көрсеттім нағыз қаһарын құдайдың атақ құмар деп мені айыптауға бола ма себебі атақтан гөрі құмармын ақшаға емеше бас мені тозағыңмен қорқытпа тозақтан гөрі қаттырақ қорқам жоқ аш қазақ бро суық сана және де айдахар флоу ақыры тізерледің бе енді жұт біздің рэп нағыз геноцид хейтер капут аш қазақ бро суық сана және де айдахар флоу ақыры тізерледің бе енді жұт біздің рэп нағыз геноцид хейтер капут бич назарыңды смити мұқият мені тыңда мені бопса айтып кетті деп хейтер жыртылма менен кемшілік іздеймін деп жалықпадың ба сорлы сен сияқтылар кезінде сол үшін бекерден бекер сорды қазақ елі неліктен пенискеттерге тола артық сөйлегендері үшін олардың орны мола ей молданың мақауы трейгі тек ауылы әйелі бізге ғашық бауыры біздің фанаты 200-ді кезет мангитес қаруыңды таста қару деп айтқанда ұят қаруың ол перне тақта аурусың сен виртуалды шын өмірмен шатастырған сен сияқты албастыны 100% надан туған менің адамдарым көп бүкіл қазақстандықтар ал сенің маймылдарың тек зообақта ұмытпа жеңілдіңдер жеңілтектер біртіндеп менікін зор біліп жүр қазақстанда number one label all аш қазақ бро суық сана және де айдахар флоу ақыры тізерледің бе енді жұт біздің рэп нағыз геноцид хейтер капут аш қазақ бро суық сана және де айдахар флоу ақыры тізерледің бе енді жұт біздің рэп нағыз геноцид хейтер капут менің адамдарым қайтадан жаруға жиналды сенің адамдарың мал болып жан жаққа шашылды қашықтықта болсам да көріп тұрсың бастықты аш қазақтан қуылып жойдырып алдың бағыңды ертегінің персонажы тыриған мүше бас атым өшіп жатқандықтан сен бастадың жанталас сатынан деп жазып арзан пиарға ұмтылдың саған жауап жазбасақ та сен бәрібір ұтылдың рэп қырылы жалғасуда қаруыңды таста қолды көтер бауырларым май хойны свсе алыстан батыр болма тыныш отыр ерікпе алдымызда тізерле жақындай бер мүшеме қолдың максимум бірігіп концерт артынан концерт жасап жатырмыз тірлік рига рэпте айдахар мэйді нейке бро суық сана және де айдахар флоу аш қазақ бро суық сана және де айдахар флоу ақыры тізерледің бе енді жұт біздің рэп нағыз геноцид хейтер капут аш қазақ бро суық сана және де айдахар флоу ақыры тізерледің бе енді жұт біздің рэп нағыз геноцид хейтер капут